melalui dokter memang kan. Dokter sudah bilang kayak gini begitu, tapi saya berdoa kemana Tuhan lagi, kata dokter stadium 4 nih, saya nih ada di dalam tubuh saya nih ada yang harus dioperasi misalnya. Tapi ini nggak taunya saya berdoa lah, kepala yang lagi terapi saya sudah jalani, urut saya sudah jalani, nggak taunya saya temulah ini mengenai detox ini. Saya minum baru sudah 10 hari, 1 kotak itu sama darah. Jadi puji Tuhan lah, memang saya nggak kurus, nggak gemuk, maksudnya dari gemuk nggak kurus. Jadi saya merasakan lemak-lemak di dalam. Terus saya timbang dari 85, tubuh saya kemarin gembrotnya, giginya kembang semua makan obatnya. Puji Tuhan selama saya sudah 2 kotak minum detox, puji Tuhan saya sekarang 60-an, 60 dan lemaknya. Sakit-sakit kaki kemarin saya memang di ini nggak bisa jalan, masuk kemarin pakai tongkat, harus pakai. Sekarang puji Tuhan lah, istilahnya udah ada melalui detox itu. Ya puji Tuhan lah, terima kasih dengan detox, produk detox ini nggak ada ininya. Saya melalui GAB langsung, pokoknya minyak-minyak yang hitam-hitam memang khusus itu yang memang harus dibersihkan. Ya itulah saksian saya. Terima kasih.